Hnub no peb tuaj mus yos hav zoov na. Mus txog nram zoov mam thaij nej saib na kwv tij na. Hnub no peb tuaj mus ua si nram Hais na. Phab ej na tus no. Peb kuj tuaj coob kawg na. Ib co ntov tsab tom no, ib co tseem lawv qab txog pem na, ib tug tseem ua hneev no thiab na. Nyob zoo na, no peb tuaj mus ntov tsawb lom zem kawg na, peb coob kawg na. Nyob twg na mas saib. Pais lawm, lawv lem nrad ces peb pais nrad na. De txiv me nyuam ib ntsis mas thaij nej saib. Nej saib hnub no peb tuaj huas txiv me nyuam. Thaum tas kuv lawv huas kuv tsis nco qab thaij no, zoo tshaj tiag tiag. Xa ua cov txiv me nyuam leb. Ib co tseem laum puag saum thiab saud. Me nyuj daj puag tom teb tuaj ua. Nej saib zoo na, tej zaum no peb muab huab tas lawm tsis pom liab tsis zoo nkauj. Peb tsis pom qab mus yos twg. Saib na, sib ntsib dua na, kuv thaij no rau nej saib.